5 bosor sorkar si pura 2-2.5 bosor chung no mairung free chári ha. Khe bodei ma gorib bai samung tangnaima sorkar le chung asuh laiphaimo chung 45-46 bosor kapai tong ha. Are pho tini yo bodei ma khe chung ma chábimo sorkar ni joto no equal, joto no bahala khe nemo le bo nukhroi le chung nuh le nuh ya. Skang CPM sorkar tui tong phuh rao le rega ni mendi sa le billing mehnai khe CPM ni potaka roh nai nang. Bora bata lanai pho CPM ni potaka la roh nai nang. Jat jat scheme, nouhkhong lanai pho CPM ni potaka tola khe nai nang. Kormochari khe nai pho are, nouh tongthai Anganabadi khe nai pho, sal por school khe phi nai, jang misil phi nai. Anganabadi school master ongnaima, songnaima, school wo dailo songnaima, school master, bodei khe chung laiphaimo khe nuh. Chung sorkar phaimo ni poro tini keha no pho misil hing ri ya Anganabadi khe nai pho no. Tini ASHA kormi pho ongthou, nouh achouh no. Bini duty, bini kortobbo bung palon khe tong khe, party ni pressure wo party ni potaka tola tui hing no panda abo chini sorkar baiddhota khe ya. Jan jan odhikar bung rajniti khe tongna bini odhikar tong, potaka joborjosti khe keha no pho khe ri yamo kroi. Khe mi tong taoh le chung se mchi nai na ha. Bo sorkar le gorib no de naiphi na doni rao bo de samung tang. Purbe lai thanngnai sorkar rao khe kma, bises khe doni ongnai rao, doni poribar brouh se besi sujug subida mai. Chung sola chih phalainai rao, watai phalainai rao taoh le chung khub kom ha. Mahajon thim lakai lasoi yo houhba khenai rao, abo khub kom ha chung. Chini bastob mkhoih yo je nuhmo ma. Aro mi taoh le chung Purbo Poschim Bandarima jang, jang Dosomoni, jang Monusulita, Gausoba rao le bo joto pocha pocha sola chih ye ma phalai ou, tuisa wo wakcho chak ya onglai thannglai ou. Wakra kaham kho, tuisa blong mana waslouh pai thanng ha, wakra keha pho kroi khe pai thanngmo chung laiphaimo rao chung. Khe chung sorkar phaimo ni por le chung bodei ma khe tongnai rao pho, houhba mairuh ya ongnai rao pho asuh so le kroi. Sola chih pha cháma tongnai rao pho asuh so le kroi. Watai phama chánai rao pho asuh so le kroi kheno aste aste bo chini sorkar tini 4 bosor ma sorkar bo le chung laiphaimo chung nuhphi. Are bo sorkar no chung buskang wo rao ri tenai nang mi khe ma chung sudu ha, chung le chá tongnai nang ya, nung tongnai nang ya, chung le ha se nang. Are saphi ma te keha tao ta party phai phi mi. Abo khe ma Tripura Motha hing ye phai mi. Brao le ha se nang pho chánai le nang ya. Khe tao chung sorkar phaipai nuh ha, ha nangnai rao chánai le nang ya, chung le jepho ha rokha khe nai nang ou, chung le bo ha kroi khe chung le kma thanngnai hing ye. Chini hai ta ha gbang khe ha ktor sainai rao, brao souhphai phi mi chung kma tha tao khe, rega sihlai tanglai nai ha. Rega bo se ekdom sihlai ye, rega leader giri khe ma. Rega baki ba tini 100 jona job card ka khe, tangnai sa 10, 20, 30 jona tangnai, bad baki khe baki baki chá mani abo ni competition, tao Tripura Motha ni thing yo, je netritwo khenai rao thing abo jang ha. Ekta poribar wo ekta job card no ma. Abo bro sorkar phaimo khe kma tha la. Baki jonogon bung no vote rinai, bini party yo hingnai abo rao bo le chinta khe ya. Tipra Motha khenai party ni leader ni poribar wo khe bini poribar pach jona ka khe single joto pach jona keha keha job card snam la thongpai ha. Nrao para le breng si ya chini Dokhin Tuisama le, Tipra Motha ni member khe bihih ni job card, bsayouh ni job card, abo rao pho school pore tongnai, class 4, 5, 6 pore tongnai rao se, abo dei khe job card snam ye, bodei khe kelenkari chole. Khe ha hingmo le taoh le kau tha bro. Ha ni baoh ye andolon khemo chung le 2009 yo, ta tini jora pho andolon khe tong. Bro le koi din andolon khe hala. Bro zaga thanng ye andolon khe, bro zaga thanng memorandum se khe hala. Chini miya khe Narendra Modi phai pho bo mas ni 4 tarik pho. Chini IPFT rao le yaphai ruphi nang kha, chung le ha nang ou. Chung le boya khe drao mai ya hing. Bro pho khe Rajbari Agartala tong, bro pho thanng yaphai rup le khe. Ha samung khe ba. Saphi ha Narendra Modi, Pradhan Mantri chámai khe chung pho Pradhan Mantri upojukto se hing se. Animesh Debbarma le lecture phi tong se ha. Khe mi chung bodeima rao no ruhphreh ye, nije no nosto khe ye, sitris ya no ma no chung chung ya mani khe je pho aste aste hingmo se lama le chá ou. Dora dosi hing khe nung nokhla pho, choungmo thir kroi khe osthir khe choung ye hing khe, dora dosi khe hing khe, mangnai yakoung rju khu. Aro mi chini IPFT na niti khe tma, dhire cholo. Mane aste khe hing ma, aste khe hingnai chung, jate chung hing thanng thing yo chung yapri dera ya nai. Jonogon no baha khe moing kong ye sorkar ni sujug subida maimo rao no chung kaham khe chári khai ri ye ang souhphaima zaga tuisouh nangmai khe se ang le success ong nai. Ong ya mani chung dora dosi hing thanng khe souhphai zaga souhmai ya thanng nai, ang jekunu zaga dera nai le khe. Tao dera tong ha. Chung nuh tong bastob wo jang rao le bekhe khang khang ya siya puro poschim Panchari ma le, bo jumi ni sa mai phigramo se, aro se chada. Jumi ni smai nai khe bo 200 la nai, Tipra Motha neta khe bo 800 la nai. Ripai tong arpho. Chung le bo asuh lai phaimo 4 bosor man sio keha ni thing keha pho. Chung je joto maimo jora dabi rimo. Chung keha ni thing pho. Nung no 500 taka jora pho ri di hing ye keha no pho chung. Keha no khe keha do no pho chung adai khe ya. Tini jora pho. Khe brao le kma ni ong thanng la khe, jati ni mmung wo rangkho poicha adai khe chámani keha matang se tha brao khe. Project keha songothon. Bodei khe no chole tong. Khe bodei khe chung koi din tongnai. Chung tre sabsuh tongnai, bodei khe ye. Tini chini ancholic party no dongso khe hingmo rao panda je chinta dhara tui ye, hahphai abo je planning khenai rao. Brao, ek somoi chung IPFT ha saing tong phuh wo. Chini sahka wo je torture khenai rao, tini khe brao se han bai khanang phuh mi khe kau sa ye tong. Tini chung, bon hoite chung, baihkhouh phainai nung khe, IPFT ni je adorso, IPFT ni je niti, IPFT ni je uaingsouhmo no chung joto aro zaga phai khe se chung souhthai zaga ma souhmai nai. Mane naihaimung thanng nai nang. Mami chung naihaimo le kmai khe dopha no phiouh ma. Dopha no phiouh ma no ye rajnitik babe ek ongmai ya, tini Congress khe nai tong, BJP khe nai tong, ba CPM khe nai tong. Jat jat rajnitik dol tong. Brao krungha joga tini BJP khe nai rao Tipraland sai ya. Congress khe nai pho sai ya, CPM khe nai pho sai ya. Khe dopha ha no panda chung jodi naihaimung ha mi khe ekta dol je chung chinta khe ye hing tongmo lama no abo no hingsa khe ya mani, ninda khe ya mani, bo brao tongmo pho boi no bo no pho chung somorthon khe hai no. Ye chung bkha wo kose lamai ya song ha le, chung bodei khe nung. Ta chung sa tong ha Tipraland bro, Greater Tipraland bro thanng ha na. Khumulung wo bro odhibeson achouh ha. First odhibeson. Odhibeson achouh pho Greater Tipraland pass khe mi hing ye tuk tuk am tam Sao Bazar Nogor. Kiao thanng se ha. Greater Tipraland mai ha hing ye. Khumulung wo bill pass khe khe, ha mai thanng chung bo. Brouh no asuh jora buka snamo. Bortoman rajniti wo abo, aste aste brouh bai nuh nai. Miya khe odhibeson achouh phi ya kma, ADC police bill pass khe phi na kha. Khe bodei khe police se lapai mai yang nai hai se ma tang phi na kha tre le. Tre le police chin se akhe military nai prosason no nai khe ba. Bodei khe se brouh no bibranto khe. Khe abo samoi bo abo dei ma bibranto le sa koi din tongnai khe, 1 mas tongnai, 2 mas tongnai, 3 mas tongnai, asuh khe pai thanng nai. Khe bisas brouh no harai ri nai aphuh. Khe kma wo ane aphuh pai tongnai. Chung le chá ya le drao ya, chung le gorib, bises khe se gorib sreni ni brouh chung kma nai nang nai aphuh khe National Party wo ha mani brouh. Sadharon kangal, gorib ching pho abo dei ma chinta la thanng nai. Ko jati ni mungso sai, jati ni mungso sai, ko jati ni samung kma khe mai hala. Abo keha khaphang wo prosno phai nai. Khe mi chung abo dei philnaima no chung kaso no panda no taoh wo chung awareness kaham khe ma khe nai. No phruh khe chu ma tong ya nai. Tini chung Purbo Satnala wo joto meeting khelai ye tini kauma salai ha, bo salai tha khe chini daito pai ha, asuh ya mani. Je sorkar ni against wo, IPFT ni against wo je bul barta saihri tongnai rao saka pho chung aste aste brouh bai pho chung kauma ma salai nai. Sudu maithaima, suhthaima no chung chinta khe khe, abo bai le puron khe mai ya, maithaima le kmai khe chung dabi 5 bosor se kaya kho. Nouh pho pa no ripai mai ya kho chung. Chakri pho ripai mani, pa no ri mani chini abo pho sombhob ong ya. Khe lama koima toi hor ri ma rao panda le sorkar 2022 ni bsing yo pah zaga wo toi krung ri ma rao panda. Toi krung nai khe kma nang poila lama nang. Lama kroi khe toi thanngmai ya ong. Khe lama phung nai, toi phung nai. Abo ma panda no taoh wo tor jor. Toi mai ya khe sa di, nrao bukti bukti connection ongnai nang. Chung ro toi krung ri ri nai. Ang sanai SDO no sa ye, bekhe khe khe nrao road map khe ye, bukti bukti ri tui khe toi subida subida mai nai. Abo khe di, hing khe phainai 22 23 ni action plan no nrao kaham khe lokho la di. Buskang wo action plan no bar bar khe modify khe mai ya buskang le. Waiha bai taoh 22 23 ni waiha bai se ma khe nai. Lai thanngnai rao khe chung keha khe paimo no tre waiha snam ye, bo zaga longsouh ye kho 200 300 khan action plan snam pho aro nsi yo tangnai kroi. Khe ong ye uchit ta additional action plan ma khe ou. Abo 2022 23 wo khe sujuk kroi nai bai taoh se chung je tangmaimo no thik thik khe chung action plan no jai khe da ro nai. Jate buskang wo chung joto sujuk subida maima, regan pho ongthou, line di, bibhinno line department pho ongthou, 15 Finance Commission rang pho ongthou, abo rang rao no kaham khe bebohar khe ye, para ni sathe kaham khe samung tangmai no panda wo joto samung tanglai nai nangnai. Sudu chung tini Tipra Motha sorkar phaimo bai onek hingsa sorai ha. Are pho taoh wo abo hingsa je sorai tongmo taoh wo aste aste brouh bchi ye, borao le tuisuhmai nai mai ya hing ye, sikhito somaj ni brouh, buddhijibi mohol ni brouh, taoh wo aste aste chini IPFT ni saka wo uaingsouh tre pherao ye uaingsouh ye tong ou. Khe mi chung tini bo uaingsouhmo bo no tini pho chung ro jora joining program hingmai ou. Aro mi tre kau klo khe mani, aini kau nang mi khe tre buskang wo je sujuk subida osubida tongmo rao kau jodi siyama, satma rao tong mi khe, nang bo ye, joto bo ye khula tong ou.